Pamiarsa, ri sajeroning ngicénin ayah-ayahan majeng pamikarya sané mekeng indik panauran THR Idul Fitri warsané mangkin, Dinas Ketenagakerjaan dan Energi Sumber Daya Mineral Provinsi Bali taler sampun nyiagayang posko pengaduan tunjangan Hari Raya THR Keagamaan. Kepala Disnaker dan ESDM Provinsi Bali Ida Bagus Setiawan ring Denpasar sakadi sané kaketus saking Kantor Berita Antara maosang, yéning posko sampun kasiagayang ring pemerintah provinsi wiadin ring kabupaten kota. Manut Setiawan, ring warsa-warsa sadurungnyané wénten pamikarya sané mekeng ring posko pengaduan, nanging kawéntenannyané nénten dahat akéh. Tios mungkah posko pengaduan THR, paiketan dané taler nyobiahang nglintangin Surat Edaran Menteri Ketenagakerjaan Menaker tentang pelaksanaan pemberian tunjangan Hari Raya Keagamaan 2024 bagi pekerja buruh di perusahaan. Sadurungnyané, Menaker Ida Fauziah sampun ngembasang Surat Edaran SE nomor M/2/HK.04/IIII/2024 tentang pelaksanaan pemberian tunjangan Hari Raya Keagamaan 2024 bagi pekerja buruh di perusahaan. SE inucap katujuang majeng para gubernur sajebag Indonesia. Ring keterangan persnyané, Ida ngulengang yéning panglimbakan THR keagamaan pinaka kewajiban sané patut kamargiang olih pangusaha majeng pamikarya wiadin buruh. THR keagamaan patut kataur penuh tur pinih kasép 7 rahina sadurung Hari Raya Keagamaan. Asapunika taler, Penjabat Gubernur Bali Sang Madé Mahendra Jaya maosang ngenénin indik kebijakan pemberian THR majeng tenaga ASN ring Pemprov Bali, paiketan dané sampun nampénin nglintangin antuk ngamedalang keputusan gubernur. Raris indik tenaga kontrak utawi non ASN ring lingkungan pemerintah Provinsi Bali pacang molihang THR keagamaan ayuta rupiah. Pamargi inucap anutin Surat Edaran Sekretaris Daerah Provinsi Bali nomor 1771 tahun 2024 tentang pemberian tunjangan Hari Raya tahun 2024 bagi non ASN atau tenaga kontrak di lingkungan pemerintah Provinsi Bali tanggal 18 Maret warsa 2024. KMB Bali Post nguningayang.